السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Zainal Abidin Al-Habsyi. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Dan juga yang nanti akan mengisi di tengah-tengah kita, yaitu Ibu Nyai Hajjah Izzah Afkarinnah Mutmainnah Zamroji, beserta seluruh jajaran para alim, para ulama, dan ibu-ibu nyai yang hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karena terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci satu persatu, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Aparatur pemerintah, Bapak Lurah Kelurahan Jati, Kecamatan Mayang, Kota Probolinggo, beserta staf-stafnya. Dan juga tidak lupa Bapak Anggota Dewan, Bapak Supriyanto, beserta seluruh jamaah, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat. Cèthak nyangghuy ghibâ. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, yaitu Bapak Muhammad Ro'i dengan Ibu Saudah. Sè kasempadhân mangkèn abâdhâ'aghi, adâ' èlang tolèsanna. Nah, nemmo dimma korsè sè cè' rènjhângnga dâ' iyâ rèya. Nemmo sè ceramah dâ'-pandâ' èberri' dâ' iyâ rèya. Maulid Nabi, ènggi. Al-ihtifal bi Maulidin Nabi. Ngèrèng sami-sami kita bersyukur kepada Allah. Pada kesempatan kali ini kita oleh Allah dipertemukan. Sè bâri'-bâri' coma tao è TikTok. Mangkèn tao aslina. Dhâddhi sè entar rè bânnè ngajhi kèng penasaran. Nèka wah ngoca', "Iyâ kènè' aslina èko." Ghi' bhuru yampèr la ngoca' ghântengan aslina èko. Berarti mon YouTube jhubâ' ko' rè. Mandhâr ta' karowa apolong è jhâti, mandhâr ta' karowa tapangghi è jhâti, mandhâr tapangghi sampè' ka akhèrat. Mandhâr padâ'â maso' sowarghâ. Mon sampèyan budiyân salamet, Kholil Yasin mon tadâ', sarèyaghi. Mon sampèyan ghulâ sè salamet, sampèyan sè tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, iyâ padâ jhâ' jhungrè sarèyan. Kèng mandhâr padâ'â salamet, ghi. Mandhâr padâ'â salamet, amin. Kèng insyaallah sè hadir nèka salamet kabbhi. Kenapa kok bisa saya pastikan selamat? Karena sè lebur ka aèng nèka coma jhuko'. Ngghi? Cuma ikan yang mau berada di dalam air. Coma orèng mukmin sè senneng dâ' ka tempat-tempat saè, tempat dzikir padâ bân mangkèn nèka. Bhender? Mon bânnè kèng atèna iman, anu napa entar kanto sampèyan? Jhâ' entar rogi, jhâ' anang mènta bung-bâlembungan ghân 15.000. 25. Wah, ghân 25. È Madhurâ mon 25, jhâ' anang mang 25 rowa. Sampèyan kanto nèka entar rogi, sampèyan mowang bâkto, sampèyan nèka paya, lesso, pas sè ceramah ghi' duwâ', ghi. Dhâggi' ghulâ ngallè, sampèyan ghi' harus menunggu Nyai Mutmainnah berceramah sampè' malem. Kenapa? Ada keimanan di dalam hatinya. Keimanan itu yang mengantarkan sampèyan hadir, makè so-lesso èjâ-kajâ, meskipun dâpa' kanto sambi jur-ngonjur, bâdâ gulto-gulto'on. Iyâ, jhâ' lesso. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet, ènggi. Makanya kata Imam Ibnu Malik, "Wa rubatun fil khairi khairun wa amal birrin yazinu fal yuqas ma lam yuqal." "Wa rubatun fil khairi khairun." Cinta terhadap amal baik khairun, tandhâna orèng bhâghus. "Wa rubatun fil khairi khairun." Lebur dâ' ka bhârâng bhâghus nèka tandhâ orèng bhâghus. Pola mènta alè'. Hah? Èghâl, biyasa na'-kana' kènè' nangès, Bu. Ghu'-lagghu' man la omor 50 la ambu sè nangès. Hah? Yâ, biyasa na'-kana' kènè'. Ghulâ sè nangès todus. Polana ghulâ karo kènè' bânnè na'-kana' ghulâ. Nèka na'-kana' kènè' nèka. "Wa rubatun fil khairi khairun." Lebur dâ' ka bhârâng bhâghus, tanda itu orang baik. Tandanya orang baik itu cinta terhadap kebaikan. Bâdâ pangajiyân, entar. Bâdâ sholawatan, entar. Enga' orèng jati mangkèn nè, ma' bisa entar ka pangajiyân. Tandhâ sampèyan kèng orèng bhâghus. Amin. Bâ' cokoppa lebur èkoca' bhâghus, apakah cinta kepada kebaikan sudah cukup untuk masuk surga? Wa amal, bânnè karo lebur tok kodhu abhâjâng. Kodhu alako. Kakè lebur ka pangajiyân tè? Lebur. Dzikkiran? Lebur. Sholawatan? Lebur. Abhâjâng? Enjâ'. Potton. Makè lebur ka pangajiyân mon ta' abhâjâng, potton. Ghulâ bân sampèyan, insyaallah salala abhâjâng, ghi' lebur kabhâghusân, lebur ka pangajiyân. Mandhâr ka'dinto dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan mukmin, kaulâ bân ajunan ka'dinto orèng sè bhâkal maso' sowarghâna Allah. Allahumma. Yâ, kèng mon èsoro bhâghus kabbhi, ta' bisa. Ngghi. Kalau disuruh betul semua, èsoro beccè' kabbhi, ta' bisa. Manossa nèka pagghun bâgi tello'. Empèyan sè hadir mangkèn nèka bânnè marghâna sampèyan nganggur, bânnè sampèyan ta' lesso. Bâdâ mangkèn nèka sè nang-tennang ta' andi' lako lo' ka pangajiyân, pang-tapangan maèn HP, ngghi. Èngghi. Lah, orang-orang pilihan loh yang bisa hadir ini. Empèyan sè hadir ini bukan karena nganggur, bukan karena gak ada kerjaan, tapi karena iman nèka sè narèk. Bânnya' sè lebbi nganggur mangkèn nèka pang-tapangan maèn HP. Empèyan sè entar nèka bânnè kèng romana semma' di kanto. Bâdâ sè jhâu, jhâu, jhâ' nya'-tanya'an. Bâdâ sè jhâu dâteng, bâdâ sè jhâu dâpa' ka kanto. Sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla. Èngghi, ma' entar sampèyan. Sèttong alasanna, sampèyan kèng èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Dhâddhi, mon èsoro bhâghus kabbhi, ta' bisa, Ka'. Èsoro jhubâ' kabbhi, ya ta' mungkin. Makana ca'èpon Allah, manusia itu menurut Al-Qur'an dibagi menjadi tiga macam. Èbâgi bârâmpa manossa nèka? ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Allah memberikan petunjuk kepada manusia. Manossa nèka bi' Allah èberri'i kètab. Manossa èparèngè rasul. Tapè manossa tetep ada tiga bagian. Manossa nèka pagghun bâdâ tello'. Satu, zalimun li nafsih, zalim ka abâ'na dhibi'. Dengki ka abâ'na dhibi'. Èro jhâ' matao aurat, alhamdulillah, alèjingan. Bâdâ. Bânnè alarang lèjingnga, sè pentèng jhâ' sampè' lèjing nèka padâ pa-apa kèya, ghâbây dâlemman. Dhâddhi mon asampèran, pakè daster, dalamannya lèjing. Dhâddhi mon sampèyan kalambhi tasèngkap, aman bâdâ lèjingnga. Bânnè pas lèjingan èghibâ kalowar. Allah. Paènga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Ngaleddhu' ka èrèng, ngaleddhu' ka attas. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Allah, tekka sè lebbhârân ghulâ. Bâdâ lèbât polè marèna. Nah? Sampè' kol 12. 2 jam lagi. Apa ghellâ' sakejjhâ' la tello kalè kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kelompok yang pertama, zalimun li nafsih. Ada orang yang zalim kepada diri sendiri. Orang yang bermaksiat, orèng sè alako dhusa. Itu bahasanya Allah, dia bukan melakukan kesalahan kepada lain. Adâ' teppa'na sebbhur ngalto' kèya makin-makin. Orèng sè alako maksiat itu zalim kepada diri sendiri. Arasanan tatangghâ. Bâdâ sè ampo san-rasanan tatangghâ. Hadir kabbhi orèng arèya. Langsung bânnya' èko. Yâ, ma' ta' bânnya' jhâ' sè ngoca' jhâ' sè hadir. Orèng sè ampo asan-rasanan tatangghâ, orèng sè ampo rè-sarèyan salana tatangghâ, kassa bânnè dengki ka tatangghâ, tapè dengki ka abâ'na dhibi'. Karna sakalèyan kaulâ bân ajunan arasanan orèng laèn, maka bhâjângnga sampèyan èbâghi ka orèng sè èrasanè jhuwa. Dinah dular, ma' lebur san-rasanan. Arèya abâ' tatangghâ, makè Kholil Yasin rè kèdhi' èrasanè molèna. Bhender? Langsung bhender èko. Jhâ' ghulâ ghi' ta' molè la bhender èko. Makè ghulâ èrasanè sèttong ngoca', "Eh, iyâ kana' ko' kèng ngatèla' kajâng bu'ung haram enga' katang embi' sè èlang." Pentong bi' ko' marèn ngatèla' yu. Wedhus. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, Pak Lurah. Pak Lurah, selamat datang. Ahlan wa sahlan. Oke. Nyaman, Pak Lurah, maskeran lo ètemmo maghi aghellâ' jâ. Lo ètemmo jâ' maskeran. Èkatèla' saparo enga' ninja rugi buru. Tao ghi' nèko dhâggi' mon nyabis ghântheng. Iyâ ghântheng jâ' lalakè', kèng ghânthengan ghulâ. Dhiddhi', ghânthengan Pak Lurah bânnya'. Atau kok èlaporraghi polisi kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng sè ampo ghâ'-jâghâ'ân tatangghâ, ampo san-rasanan tatangghâ, ampo abâ' jhubâ'âghi tatangghâ, nèka bânnè dengki ka tatangghâ, tapè zalim ka abâ'na dhibi'. Karna mon ghulâ bân sampèyan arasanan tatangghâ, bânnè tatangghâ sè èrasanè sè rogi, tapè ghulâ bân sampèyan sè arasanan nèka sè rogi. Jelas? Makanya kata Allah, "Zalimun li nafsih." Orèng sè masakè' orèng laèn, akandhâ masakè' parasa'anna tatangghâ, ghulâ bân sampèyan masakè' atèna orèng laèn, bânnè dengghi ka orèng laèn, tapè dengghi ka abâ' dhibi'. Karna ketika ghulâ bân sampèyan masakè' atèna orèng laèn, bânnè orèng laèn sè rogi, tapè ghulâ bân sampèyan budiyân sè èancam kalabân naraka. Sehingga orang-orang yang melakukan itu bukan orang yang dirugikan, tapi diri kita yang melakukanlah yang rugi dunia akhirat. Jelas? Bâdâ iyâ lampuna rè. Oh, lebur. Ampo odi', ampo matè, padâ bân dhi' ghulâ nèka. Bâh, lampu è compo' dhi'. Wahahaha. La ghulâ è compo'. Sè rambâ naèng dhi' ko' mènè kèya. Ghulâ è compo' andi'. Mandhâr akemmè kakè, yâ. Ih, sebbel deh. Dâddhâna cermet ko'. Maksoddhâ padâ bân dhi' ghulâ. Panitia nèka ta' bisa pamolè kadâ', yâ? Hah? Hah? Nyanyi? Mayu. Coma ta' èsoro bâghellâ'. Jhâ' nong ta' osa ceramah, langsung nyanyi ko' dâ-adâ'. Ayo, langsung mulai, terus di lagu apa? Bukan alis berputik, bukan bibir bergincu yang kudambakan, gadis yang punya malu. Cinta karena dasi. Adâ' dhâddhi orkes la. Akan segera basi, cinta karena gincu. Bagaimana, masih lanjut? Padâ ta' bârâs bân sè ceramah, yâ. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng sè la nyala, orèng sè lako dhusa nèka dholim ka abâ'na dhibi', mangkana ghân mangkèn buwâng panyakèt atè rè, ghi. Manossa itu semuanya punya penyakit hati, semuanya. Sè malarat andi' panyakèt atè, nyamana panyakèt atèna hasad. Napa hasud nèka? Mengharapkan kenikmatan orang lain itu hilang dan berpindah kepada dirinya. Terkadang ketika kaulâ bân ajunan èuji kalabân mèskèn, iri ka sè soghi, bâdâ? Paham poghâ' jâgâ'ân dhunnyana tatangghâ, bâdâ? È ma' bârâ' mellè kulkas, è ma' tèmor sè ghumigil, bâdâ? Alhamdulillah. È ma' dâjâ romana tingkat, è ma' lao' ongghâ dârâna, bâdâ? Bâdâ. È ma' tèmor madâteng mobil Innova, è ma' bârâ' madâteng ambulan, bâdâ? Alhamdulillah, iyâ. Itu namanya penyakit. Janda aja. Hah? Hah? Janda kita. Tolès 0823. Cermet ko' nèng pidato ta' èdhing-ngèdhingngaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana jhâ' kaulâ bân sampèyan dhigghâl bi' Allah, kaulâ bân sampèyan nèka ètakdir kan ta' padâ, bâdâ sè èpamalarat, bâdâ sè èpasoghi, nèka kasokanna Ghustè. La kasokanna Allah nèka pastè saè. Lakar orèng nèka bâdâ. "Inna min ibadi," ca'èpon Allah, "man la yasluhuhu illal ghina, wa idza afqartuhu afsadtu alaihi dinah." Bâdâ orèng nèka bi' Allah lakar ta' cocok mon ta' soghi, mon èpamalarat, ngèco' pas. Mon èpamalarat, nyopèt, akhèrra èpasoghi. "Wa inna min ibadi man la yasluhuhu illal faqr, wa idza aghnautuhu afsadtu alaihi dinah." Ada sebagian orang itu lakar bi' Allah, bhâghusân mèskèn. Mon soghi, pas sombong. Mon soghi, pas cerrè'. Bâdâ rèng soghi cerrè'? Adâ'. Rèng soghi cerrè' nèka tadâ', sè bânnya' jâ cè' cerrè'. Mon cerrè'. Tapè mon sè hadir nèka enten. Sè hadir nèka dheng-seddheng kabbhi, ta' ènggi? Èkoca' soghi, ta' soghi, èkoca' malarat, iyâ padâ bân engko' apa rè. Yâ, mangkèn rèng soghi nèka dhunnyana miliaran triliunan, ghulâ bân sampèyan palèng atosan juta. Dhâddhi, mon abhândhing ka orèng-orèng sè cè' soghina ghulâ bân sampèyan malarat, tèghâl masabbhân, budiyân Nabi Muhammad nèka bhâkal apolong bân orèng malarat. Amin. Kanjeng Nabi nèka toman adu'a, "Allahumma ahyini miskina, wa amitni miskina, wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, dân ghulâ paodi'aghi mèskèn, pamatèyaghi mèskèn, bân papolongaghi bân orèng-orèng mèskèn. Kanjeng Nabi nèka odi'na mèskèn, sèdhâna mèskèn, è mahsyar apolong bân orèng-orèng mèskèn. Terro ta' terro apolonga bân Kanjeng Nabi? Terro ta' terro apolonga bân Nabi Muhammad? Terro soghi napa mèskèn? Nah, ta' nyambung berarti, ya. Kapolong Kanjeng Nabi, iyâ, mèskènna ta' endâ'. Mè' pènter kakè, Ka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, jân bânnya' jân dâteng, jân abit, jân èbâ. Mayu maso', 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 toju' ko' pas molèya pas. Dhâddhi jâgâ atè ghi. Jhâ' ampo andi' panyakèt iri, jhâ' andi' panyakèt dengki, jhâ' ampo bâji'ân ka tatangghâ. Mas'ala kèng tatangghâ bâji' ka ghulâ bân sampèyan torot. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan ta' arasanan tatangghâ. Tatangghâ arasanan ka sampèyan torot. Ghulâ bân sampèyan makè èrasanè ta' bu-ambu, èlongnga sampèyan ta' kèra ngalto'. Ghi. Tèghâl biyasa. Empèyan ta' osa pas dheng-madhengdheng ma'lè ka tatangghâ cocok kabbhi. Empèyan makè alakowa dâ' remma tatangghâ pagghun bâdâ sè bâji'. Adâ' orèng sè lo' èkabâji'i tatangghâ rè tadâ', pagghun bâdâ tatangghâ sè bâji'. Mon terro ta' èkabâji'na tatangghâ jhâ' neng-enneng è jhâti, neng-enneng nga'-tengnga'anna tasè' rowa. La ta' kèra èkabâji'i tatangghâ, nyaman rèng along-polong biyasa, bâdâ sè bâji', bâdâ sè senneng, ènggi. Makè ka Kholil Yasin sè acaramah nyangghu senneng kabbhi, bânnya' sè bâji', Ka'. Coma ghulâ ta' wet-ruwet, soro pidato, yâ la pidato. Senneng yâ atorè, ta' senneng lo' apa. Senneng kasokan ngonjhâng, ngèrèng. Ta' senneng yâ, yâ masa' ta' èonjhânga, Ka', ènggi. Ta' nèser mon ta' èonjhâng. Hai hoi, hai hoi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan ta' andi' panyakèt bâji' ka tatangghâ, èkabâji'i, torot. Karna ca'èpon ulama, "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainas sukhti tubdil masawiya." Lakona sampèyan cocok bân ta' cocok bânnè tergantung lakona, tergantung atèna tatangghâ sè anilai. Mon tatangghâna bâji' makè bhendher sala kabbhi sampèyan. Ènggi? Kèng mon tatangghâna nèser makè sala pagghun èbhilâ. Ta' osa wet-ruwet. Dâ' tèghâl sè pentèng cocok bân syariat. Bâji' ta' bâji' la pacang. Tatangghâ bâji', mèla ngupload status. "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." Nah, ta' osa wet-ruwet. Èsoro senneng kabbhi lo' bisa. Manossana pagghun bâdâ sè bâji', pagghun bâdâ sè, ghulâ bân sampèyan. Kanjeng Nabi nèka bâdâ sè senneng, bâdâ sè bâji'. Sè bâji' sèra, yu kancana bu-abu, ju. Salaèn Abu Bakar, laènna bu-abu, ju, bâji' kabbhi. Abu Lahab, Abu Jengkel, Abu Sofyan, Abu Tomang, apa jhuwa. Lho, ka Nabi Muhammad nèka bâdâ sè bâji', napa-napa polè ka ghulâ bân ajunan. Mandhâr, ghulâ bân ajunan ta' teppa'a ka orèng kalompo' sè zalim ka abâ'na dhibi', mandhâr ta' teppa'a ka orèng sè lakona jhubâ'. Amin, Allahumma. Jadi, manusia itu dibagi menjadi tiga. Wa minhum zalimun li nafsih. Kelompok yang pertama, orang yang zalim kepada diri sendiri. Ini andaikan hewan, termasuk kelompok wang-guwang. Mending wang-guwang. Ma hiyal wang-guwang? Al-wang-guwang huwal ladzi ya'kulut tamancu'a wa calattong. Wang-guwang nèka hèwan sè kakanna ngakan tamanco', ngakan calattong. Nèka mon bâgiyân sè dhisa onèng nèka, napa sè nyamana wang-guwang nèka? Wang-guwang nèka ngakan tamanco'. Wang-guwang nèka èyallè èsabâ' ka roti, samennit abâli ka tamanco' polè. Dhi tamanco' èyallè ka roti, ngallè ka tamanco'. Ta' endâ' ka roti. Wang-guwang. Ini kelompok yang pertama. Lah, kelompok yang kedua, wa minhum muqtasid. Kelompok sè nomer dua nèka kelompok dheng-seddheng. Dzikir, lebur. Sholawatan, hadir. Pengajian, entar. Orkes, nyawer. Bâdâ sadhâjâ, bâdâ kan, ghi? Bâjâna istighosah, Mas. Enjâ', mè' pènter sè moto bâgiyân para janda rèya. Ayo. Pas nyolosso' ka binè'an, yâ. Mè' tao jâ' anga' sè è dinna'. Tarsep nyelepsep. Allahumma sholli ala Muhammad. Kelompok yang nomor dua ini kelompok muqtasid, dheng-seddheng, jâ' sakènga hèwan teppa' ka lala' nèka. Lala' nèka kanapa bhender? Pettè, endâ', ka maddhu, endâ', ka roti, endâ', ka tamanco', padâ. Kan ghi lala' kan endâ' kabbhi, kan? Bâdâ orèng sanèka nèka, ka dzikir ghellem, sholawat ghellem, orkes yâ ghellem, istighosah masjid nangès, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Toron, ngèco' sandal. Bâdâ sadhâjâ bâdâ. Itu namanya kelompok lala'. Lah, sè nomer tello', "Wa minhum sabiqum bil khairat." Kelompok sè nomer tello' nèka kelompok orèng sè lakona coma bhâghus, ta' endâ' kalakowan jhubâ'. Insyaallah sè nomer tello' teppa' ka kelompok jati mangkèn sè hadir nèka. Amin. Nèka kelompok coma endâ' bhâghus, ta' endâ' jhubâ' ghi. Mas'ala kèng ampo tasala, ampo amaksiat, yâ biyasa, bâdâ orèng ta' sala sakalè nemmo dimma, ghi. Nggak ada orang yang nggak pernah salah. Salah itu biasa, ghi. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan, manusia pertama yang dicipta oleh Allah itu punya salah, meskipun tidak dinyatakan dosa. Salah tapè ta' dhusa. Sèra manossa sè èghâbây dâ' adâ'? Nabi Adam itu dicipta pertama kali, loh. Èsabâ' sowarghâ. Marèna sabâ' sowarghâ, Nabi Adam nèka polana kadhibi' ghângghu. Mangkè bâdâ è sowarghâ polana kadhibi' ghângghu. Akhèrra pas mènta ghu'-ghângghu. Potèk tolang roso'na sè kacèr, Nabi Adam, pas èpotèk, pas tolang sè bilu' nèka èghâbây rèng binè' nyamana Ibu Hawa. Makanya perempuan itu dicipta dari tulang rusuk yang bengkok. Tulang punggung, tulang rusuk. Oh, tulang punggung cè' suami. Hah? Rèng binè' jâ tolang roso', Lè', bilu'. Ta' nèng peloros. Mon loros, ngamok. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Bâdâ, kan? Bâdâ, tapè bânnè è Jati nèka sè bânnya' è Madhurâ. Bâgiyân Jati rèya. Mon sè lakè' karo atanya roko', Allah. Jâ' sè lakè' ngoca' tello keccap, tello arè. Dimma roko', Lè', ghu ta' è dinna' rè ghellâ', mè' tadâ' pola kakè sè arèngkessan. Sè nyambita ghi' anyabâ ghâllu. Enjâ' kakè, Ka', jâ' rèngan roko' tanya'aghi ka rèng binè', engko' jâ' mon ngènjhâm karo ngènjhâman korèk, ghu toman ngènjhâman roko', pèkkèra bân otek jâ. Karèna rèng binè' bânnè kèng ta' rèpot, tèngghu kalakowan ghi' ta' marè dimma rako, ra dimma bâkong bân dimma sè anan. Jâ' la karo roko' ghi' naghin ka engko', mon sartibi kèng ta' mella' bikinna matana jâ, yâ. Pata' èkarèna, jâ' rèngan roko' patanya ka engko'. Rèng binè' jâ' bânnè kèng ta' ruwet, bânnè kèng ta' rèpot. È dâpor jâ kala' kadhâ' jâ ka bârâ' ka tèmor, bânnè palanjhâng dâpa' ka Madhurâ. Pakèng rèng lakè' karo mèkkèr colong to teko ta' ngokos kakè coro' roko' Surya, Surya jâgân 25 èbu. 25 èbu jâ' mon kabelli jhuko' bânnè karo colong kakè makè budhu'en kakè terros sasakalè pakèng ta' èkarèna. Rèng binè' nyebbu', "Bu, jâ' karo tanya roko' tega dâpa' ka Jember." Kakè ko'. Jâ' ghellâ' grup kakè rèya. Pola bâdâ ta' la bâgi, pola tadâ' ta' tao kowa. Bâdâ sampo dâ' iyâ. Ah, kadhung ollè ghighir jâ' ka' paènga' radio rosak. Onèng, onèng radio rosak. Kaulâ nyapo' lambâ' radio mon kadhung rosak nèka. Radio mon kadhung rosak, èpatè'è jâ' lo' matè, Bu. Èpakènè'an sajân kajâ. Jâ' èpakènè'an, "La, Lè', jâ' kajâ ta' nyaman ka sabellâ." Toro'! Oh, èpakènè' sajân santa'. Ya, tolang roso' jâ' nyamana nangkana. "Innal mar'ata khuliqat minad dila'." Perempuan itu dicipta dari tulang rusuk yang bengkok. Mangkana rèng lakè' kodhu sabbhâr. Bilu'. Mangkana rèng binè' pas ngupload status, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki." È bâbâna pas èberri' caption bâdâ lagu, "Katanya diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang satu." Eh, empèyan roso' ngèlang èttong, Ka', ca'èpon kitab Khamsul Basoir. Ma' èlang èttong roso' empèyan, èghâbây rajina empèyan, èlang roso' empèyan sè kacèr èttong. Raghâ tako' èlang duwâ', Ka'. Hah? Iyâ, mon duwâ' sè èlang. Kabâlâ dhâggi' ka sè binè', "Lè', tang roso' èlang duwâ', Lè'. Mon ta' èngella'aghi rajâng bi' arèya." Èghenna pètto', Ka', san-mèsan èlang. Cè' nyamanna sè èlang èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Nabi Adam saja salah. Èsabâ' sowarghâ bân Ibu Hawa. Setelah ada di surga, lalu kata Allah kepada Nabi Adam, "Wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragada. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah. Wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Adam, kamu berdiam dirilah di surga bersama istrimu Hawa. Makan semua yang ada di surga. Wa la taqraba hadhihi syajarah. Tapi ini jangan kau makan. Ini bunga-bungaan, Dam. Apa dia? Nga' bunga'an, ya, bânnè bunga ongghuwân. Jangan kau makan pohon ini. Yang lain makan, itu makan, itu mangga itu. Iyâ, ta' mangga, ya. Pao. Pao napa nèka? Pao mana lagi? Makan semuanya. Tapi satu pohon ini jangan kau makan. Semuanya makan. Satu pohon buahnya gak boleh dimakan. Fa azallahuma syaitan. Lalu setan menggoda. Lalu setan menggoda Adam dan Hawa. Masuklah setan ke surga. Akhirnya bi' setan nèka, "Innaha lasyajaratul khuldi." Ini pohon namanya pohon keabadian. Kamu kalau makan pohon ini, Dam, kamu nanti akan abadi, tidak akan mati-mati. Lo' tè-matè empèyan mon dhâ'âr nèka. "Wallahi la ba'sa bikuma, billahi lo' pa-apa kakan la." Dan Nabi Adam dan Ibu Hawa itu tidak menyangka kalau ada orang bersumpah pakai nama Allah lalu dia berbohong. Akhirnya Ibu Hawa pas ngajhâk ka Nabi Adam, "Yâ la karè sampon ngajhâk ka adâ'." Maju, Ka', kakan, Ka'. Ta' ollè, Lè'. Ih, Kaka'. Mayu, Ka'. Engko' terro, Ka', mayu. Eh, rèng lakè' makè tegas dâ' remma mon la sè binè' dâ' iyâ jiyâ. Lèca', Ka'. Eh, Kholil Yasin nèka tegas, Bu. Kholil Yasin nèka kerrèng. Kholil Yasin nèka kerras. Kèng ghulâ makè kerras mon la binè ghulâ ngoca', "Mayu, Ka'." Ka pasar maksodda. Ka pasar. La binè ghulâ ngajhâk ka pasar. "Mayu rapa, Ka'?" Nabi Adam teppa'na Ibu Hawa sanèka, Nabi Adam akhèrra noro' kèya, Ka'. Sè dâ'-adâ'eng ta' endâ' ka buwâ khuldi, akhèrra èajhâk Nabbhi Ibu Hawa, akhèrra ghellem. Ayo, mayu, mayu. La naè'. Lè kan buwâ sè èkala'a ta' ènaè'è, dhi, Bu. Wah, pampentong kakè bi' ko'. Lè kan ngakana buwâ, dhâddhi soro naè', Bu. Nabbhi Adam adhâ'âr sakonè'. Nabbhi Adam dhâ'âr sakonè', Nabbhi Adam sè dhâ'âr, cè' sakonè'è. Ibu Hawa langsung ngala' duwâ' buwâna, jâ-rajâ. Lha, sanèka ca'èpon ahli tafsir. Nabbhi Adam tuh cuma makan dit. Èntè' ghâllu. Coma dhâ'âr dhiddhi'. Ibu Hawa nèka ngala' duwâ' buwâ jâ-rajâ, èkadhibi'i sè duwâ' rè. Saamponna khuldi marè èdhâ'âr, Allah duka, Allah makon malaèkat, "Malaèkat, pakalowar khuldi è tabung Adam bân Ibu Hawa. Kala' pakalowar polè." Duka Allah, èpakalowar bi' malaèkat khuldi sè bâdâ è tabung Nabbhi Adam. Ètajâ' bi' malaèkat, ghu ta' cekka' lo' bisa kalowar, cekka' ghân kantonna nèka. Mangkana lakè' bâdâ nèka, nèka. Nèka rajâna khuldi sè èdhâ'âr sanèka coma. Nèka rè-karèna khuldi Nabbhi Adam, ètajâ' bi' malaèkat lo' bisa kalowar cekka' ghân lè'èrra, Ka'. Nèka. Sanèka coma sè èdhâ'âr. Lah, Ibu Hawa itu duwâ' sè èdhâ'âr. Apa? Ma' ta' èkèdhing, Bu. Lah, ta' èkèdhing, ghi. Nabbhi Adam ètajâ' sè Nabbhi Adam pas cekka' ghân lè'èrra nèka. Sè Ibu Hawa. Jelas, jelas, ghi? Aja jelas dia pokok. Ah, ghellâ'. Dhâddhi, mon manossa èro ta' sala, iyâ lo' bisa. Sè penting jhâ' sala malolo, ghi. Sala, atobhât ka Allah, ngghi. Dhusa, atobhât. Ma' ghulâ bân sampèyan sè ahli sala ta' atobhât, jhâ' Nabbhi Muhammad nèka saarè samalem maca istighfar 100 kalè. Nabi Muhammad itu sehari semalam baca istighfar itu 100 kali. 100 kali. Nabi Muhammad nèka maksum, ta' toman sala, ta' toman dhusa. Kèng saarè samalem maca istighfar ta' korang dâri 100, persis rèng jhâti rèya. Dhusana ta' korang dâri 100 kalè. Alhamdulillah, nang-tennang, ta' apa-apa. Yâ, ta' maca istighfar. Tapè enten sampèyan nèka kor la ghellem entar ka pangajiân nga' mangkèn nèka. Sampèyan sakalè entar nèka dhusana sampèyan èsapora kabbhi. Sè penting dhusa nèka dhusa ka Allah. Kèng mon dhusa ka tatangghâ ta' èsapora. Nga' nèka nèka. Naghi mènta sapora ka orèng, ah. Mon toman masakè' tatangghâ. Mon toman nelpon lakèna tatangghâna. Ah. Bâdâ sampon nelponan lakèna tatangghâna? Adâ'. Adâ' sè ngakowa. Iyâ, TikTok kakè, Ju. È antara seppèna atè, sè dâ' iyâ, ro? Lakèna orèng sè èpèkkèrè. La, tako' èamallaghi. Ter salameddhâ. Dinah makè andi' HP ghântheng, mon lakèna tatangghâna jhâ' bun-telpon, yâ. Padâ èkaèmanè kèya jhuwa. Apa mè' rèng-sabhârâng dinna'? Bânnè sebbhur terop pagghârâ dâpè kok. Kaulâ nèka trauma, lambâ' marè karempa èterop kaulâ nèka. Dhâddhi kaulâ mon bâdâ jhendhâr bi' kaulâ enga' kalambâ' sè toman èkarempa èterop, pangajiyân kaulâ. Teppa'na angèn, terop panggunganna ghâghâr rempa. La kaulâ èjâgâ è kanto nèka orèng, è kanto nèka orèng kabbhi èjâgâ. Grâbâk buru dâ'-adâ' sè dinna' rè. Èdina'aghi kok. Dhâddhi orèng sè ajâgâ orèng laèn jâ mon tempona dhâr-bhendhâr, tempona, Tempona normal rowa jâgâ, mon urusan bân matè ta' kèra mèkkèr orèng, mèkkèr abâ' dhibi'. Kaulâ ndhor, bâdâ è bâbâ kabbhi, Ka'. Kaulâ ta' nèng buru bi'-dhibi'ân, ya. Ya Allah, kaulâ mangkana man-kamman pangajiân mon èjâgâ, ta' osa jâgâ jâng kaulâ. Makè jâgâ mon terro parempa èdina'aghi kadhibi' ko'. Dinah ko' la bi'-dhibi'ân dâ' iyâ, rè. Ghi' kol bârâmpa? Mon jhâm matè jhâ' ghibâ ka pangajiân. Jhâ' kal-akal ko' makè ghântheng ta' bhughâng, Lè'. Ghi' kol 7, kol 7. Mon kaulâ ghi' ghellâ', Bu. Jhâu, jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Jhâu. Ma' lè padâ mèlo', lè padâ tekka hajhât. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, manossa nèka ca'èpon Qur'an bâdâ bârâmpa macem? Tello'. Nomer sèttong. Wâng-ghuwâng. Sapa nyabit wâng-ghuwâng, yâ? Sè kemma nyabit wâng-ghuwâng ghi' buru? Sè kemma sapa nyabit? Manossa bâdâ tello', nomer sèttong wâng-ghuwâng, yâ, kok. Sè kemma nyabit wâng-ghuwâng ghi' buru, yâ? La haula wala quwwata illa billah. Jhâ' manossa bâdâ tello', nomer sèttong wâng-ghuwâng. Allah. Nomer sèttong, zalimun li nafsih, zalim ka abâ'na nèka jhâ' sakènga hèwan, wâng-ghuwâng, bânnè pas manossa tello' nomer sèttong wâng-ghuwâng dâ' iyâ. Nomer sèttong nèka. Nomer dua, lala'. Sè kemma sè nyabit? Hah? Jamil, kemma Jamil? Mil, molè kadâ', Mil, molè kadâ', Mil. Sè kemma sè nyama Jamil? Mil, molè, Mil. Sè kemma Jamil? Mil, Mil, molè, Mil, molè, Mil. Nyarè ghisak beddhâi, jâ. Yu, noro' ka Bhângkalan, yu. Èbâ dhâddhiyâ polisi bi' ko'. Polisi tidur. Cermet engko'. Nomer dua, muktasid, dhengset, kajhubâ' endâ', kabhâghus endâ'. Nèka jhâ' sakènga hèwan padâna lala'. Ah, sè nomer tello', jhâ' ko' ta' atanya. Nomer tello', sabiqum bil khairat. Orèng-orèng sè coma lebur kalakowan bhâghus, ta' endâ' kalakowan, insyaallah teppa' ka sè hadir kabbhi nèka. Nèka jhâ' sakènga hèwan teppa' ka tawon, nyarowan, ca'na rèng Bhângkalan èrowan. Apa tawon itu? Yang pertama, kata Nabi, "Matsalul mu'minina kamatsalin nahli." Orang mukmin itu seharusnya seperti tawon, harus seperti èrowan. Apa kehebatannya èrowan? Satu, la ya'kulu illa thayyiba, yang dimakan selalu saripati bunga. Tawon nèka ghulâ sampè' mangkèn lo' toman mangghi sè ngakan tahu. Kembhâng tok. Ngghi. Sè kalowar maddhu. Ghulâ lo' toman ngèdhing berta bâdâ tawon mencret. È bâdâ remma aja. Hah? Mè' ngartè ka, Yu? Ngartè, Mbak? Ayo ceramah dâ' iyâ kok. Apa, Pak? Ngartè kabbhi dinna' rè, Ka'. Alhamdulillah. Hebat, ya. Allah, padâ ta' bârâs bân sè ceramah mon dâ' iyâ. Èrowan tawon itu yang dimakan pasti saripati bhunga. Artèna, mon rèng mukmin sè èdhâ'âr kodhu halal, sènga' mon ta' halal jhâ' dhâ'âr. Karna mon adhâ'âr bhârâng haram nèka sampèyan èkasengka sè abhâjângnga, èkasengka sè ngajhiyâ, èkasengka sè adzikkèra. Sampè' ca'èpon ulama, mon sampèyan abhâjângnga sengka, jâgâ malem sengka, adzikkèr sengka, ngajhiyâ sengka. Coba parèksa, pastè bâdâ dhâ'ârân sè maso' ta' kalabân ridhona Allah. Tako' bâdâ dhâ'ârân haram sè maso' ka tabu' kaulâ bân ajunan, dhâr salameddhâ. Amin. Nomor dua, yang dikeluarkan adalah madu. Sè èkakan kembhâng, sè èpakalowar maddu, itu tawon. Begitulah mukmin seharusnya, yang dimakan halal, yang dikeluarkan dari lisan tidak pernah menyakiti perasaan orang lain. Jelas? Qad yurja li jarahati saifi bur'un, wa la bur'a lima jarahatil lisan. Bila pedang melukai kulit, masih ada harapan sembuh. Tapi lidah melukai hati, hendak ke mana obat dicari? Mangkana jâgâ dhâ-kandhâ nèka, jhâ' sampè' masakè' perasaanna orèng. Nabi Muhammad nèka, hadirin, orèng sè palèng tè-ngatè ketika adhâbu. Mangkana Nabi Muhammad nèka mon ka orèng mèskèn tako' sara. Sampè', "Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah." Nabi Muhammad nèka mon èonjhâng bi' orèng malarat, dhuli entar, dhuli mangkat. Tako' sampè' tersinggung ka orèng sè ta' andi' nèka. Mon ghulâ bân sampèyan kan èbâlik. Mon sè amolotan malarat sè lo' entar. Mon sè amolotan teppa' ka sè soghi, bo, onjhângan duwâ' sèket pa' ratos entar. Bi' binèna ghurdhâk, "Jâgâ, matta'an dissa berkaddhâ. Matta'an. Matta'an. Matta'an." Allah. Kalagghuna acara èrasanè dhâddhi sapasar. Kon ka' towan rajâ'ân taon lambâ', Lè'. Arapa, Yu? Adâ' nya' lettèk ka satèya. Bâdâ sadhâjâ. Mè' bânnya' kabbhi dinna' arè. Pola pangolaghân è Jati rè. Oso. Alhamdulillah, teppa' ka sampèyan sè èkoca' berarti. Allahumma sholli ala Muhammad. Di mana pun hinggap tidak pernah mematahkan dahan. Èrowan nèka nèngghâ' kanapa saos lo' toman mapotong ranca', pakènè'è ranca' kèng mon èrowan nèka sè nèngghâ' lo' kèra potong. Ènggi. Mon ajâm nongko' ka ranca', èpapotong mon kènè'. Kocèng nèngghâ' ka ranca', potong mon kènè'. Èrowan nongko' ka ranca', lemmes nga' napa, kènè' nga' napa, lo' toman mapotong ranca'. Begitulah mukmin, tidak pernah menjadi beban kepada orang lain di mana pun dia berada. Sè nomer lèma', hebatta èrowan nèka, tidak pernah mencari musuh. Tapi kalau ada musuh, tidak pernah lari. Itulah tawon, ta' toman la-nyala kaadâ' kèng mon èpasalaè, buru makè dâmmaè tabâng sampèyan, Ka'. Adâ' tawon èrowan nèka pas ro-moro nyengnga' ka orèng tadâ'. Mon nyengnga' kèng kalèccè'è bi' empèyan, ro. Kèng mon lèbunna bi' empèyan pas èpènthong, buru pajhâu ètabâng, hadirin. La nyellem ka aèng, èambâ' è attas ta' kèra nyèmpang. Begitulah mukmin, ta' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso lo' toman buru. Nga' rèng Madhurâ, baik rèng Madhurâ sè bâdâ è Madhurâ, rèng Madhurâ sè bâdâ Probolinggo, sè bâdâ Jember, sè bâdâ Kalimantan, orang Madura itu tidak pernah mencari agar-agar. Oh, gara-gara. Orang Madura tuh gak pernah mencari gara-gara. Tapi kalau orang Madura diberi agar-agar, èkakan. Ta' toman nyarè marghâ. Kèng mon èberri' marghâ lo' toman buru. Orang Madura tidak pernah mencari marga. Betul? Ta' toman nyarè masalah, kèng mon èberri'i masalah, ta' toman nyèmpang rèng Madhurâ. Ènggi. Ta' toman tako' rèng Madhurâ ka sèra saos, nèka rèng Madhurâ nè. Ta' toman la-nyala kaadâ', kèng mon èpasalaè, salam sèttong dârâ, dâ' iyâ, Ka', iyâ. Wah, apolong kabbhi. Negara Amerika itu takut sama Cina. Perdagangan bebas Cina itu luar biasa mengkhawatirkan Amerika. Kèng mon rèng Madhurâ ta' tako' makè ka Cina. Malah aghâbây tolèsan, "Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina." Selangkah lebih maju dari Cina. Ta' parcajâ sampèyan? Tèngghu, mon bâdâ Cina mokka' tokona emmas rajâ, selangkah di depannya rèng Madhurâ jual kaca. Berarti orang Madura itu selangkah lebih maju dari Telor buyu. Jhâ' tokona emmas, yâ, dhâ' bâdâ juwâlân emmas kèya rèng Madhurâ. Tokona emmas èjhuwâli emmas kèya. Yâ, dâ' pom bensin, jhuwâli bensin. Mon bânnè rèng Madhurâ, dhimmi. Tokona rèng Madhurâ jhâ' terkenal, Ka'. Buka 24 jam. Mon koca' toko Madhurâ'ân, 24 jam ta' notop sakalè. Bhender. Mangkana ri'-bâri'na toko Madhurâ ègusur, kan? Dianggap menyaingi itu toko itu, ya. Toko Madhurâ ègusur karena buka 24 jam, ègusur pas. Tako' rèng Madhurâ, lo', tako' jhâ' ta' sala, jhâ' la rèng ajhuwâlân. Pas èberri' bâcaan, ya, dâ'. Toko Madhurâ buka 24 jam, hari kiamat buka setengah hari. Dâ' iyâ rèng Madhurâ. Kiamat ghi' mokka' salagghu budiyân. Dhâddhi dhunnya nèka contar-contar, ghi' mokka' tako' bâdâ sè arjhâng, tako' bâdâ sè roko'anna dâ' iyâ. Dâ' iyâ Madhurâ nèka. Mangkana sampèyan nèka asokkor ka Allah, dhâddhi rèng Madhurâ lo' toman la nyala'an. Kèng mon la nyala, wuh. Adâ' saporana lo' toman tako'an. Mon bâdâ rèng Madhurâ ètokar bi' orèng laèn lowar Madhurâ, rèng Madhurâ sè laèn noro' atokar kèya, Ka'. Sè sala sapa, marghâna apa, nomer bânnya', sè pentèng atokar ghâllu. Nèka hebatta rèng Madhurâ. Mangkana alhamdulillah, ghulâ bân ajunan mandhâr èpadhâddhi orèng sè bhâghus atèna. Mandhâr dhâddhi orèng èpabeccè' akhlakka. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè lebur kalakowan-kalakowan bhâghus. Mas'ala ampo lako dhusa, ampo lako jhubâ'. Adâ' orèng sè ta' toman dhusa, adâ' orèng sè lo' toman jhubâ'. Kabbhi manossa nèka andi' kasala'an, ènggi. Makè Kholil Yasin bânnya' salana, bânnya' dhusana, kèng sampèyan ta' tao. Kabbhi manossa nèka andi' sala. Sè palèng pentèng, marè sala torè atobhât, marè dhusa torè abâli polè. Karna ghulâ bân sampèyan sè èdhântè' nèka matè karo. Bilâ'â bhâi matè mandhâr husnul khotimah. Mandhâr ta' sèdhâ'â kacuali dâlem kabâdâ'ân asango iman Islam. Mandhâr ta' sèdhâ'â kacuali kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân adhingghâl na' poto-na' poto sè bisa adu'aaghi. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, mangkana kalabân maulid mandhâr èsyafaat Nabi Muhammad. Mandhâr èghibâ'â bi' Nabi Muhammad. Mangkana ghulâ bân ajunan ketika maca sholawat kan bâdâ bâcaan, "Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini." Haudhuka shafil mubarrad, wirduna yauman nusyuri. Ya Nabi, ya Rasul salam, ya Habib salam. Shalawatullah alaika. Man ra'a wajhaka yas'ad. Siapa saja yang memandang wajah Nabi Muhammad pasti akan bahagia. Baik è dhunnya langkong-langkong è akhèrat. Mon nèngalè salèrana Nabi Muhammad, pastè bhunga. Nabi Muhammad itu manusia tertampan. Tidak ada manusia setampan Nabi Muhammad. "Wa ajmalu minka ya Rasulullah lam tara qattu ainun." Tidak ada mata yang memandang ketampanannya lebih tampan dari Nabi Muhammad. Nabi Yusuf, ghi' ghântengan Nabi Muhammad, kèng Nabi Yusuf nèka nakèr jhâdhi. Mon sè palèng ghântheng nèka Nabi Muhammad. Mangkana ca'èpon ulama, jhâ' sakènga ghântheng nèka bunter, ghântheng nèka bâgi duwâ', ghântheng sè kanto nèka sebelah kanan èkadhibi'i Nabi Muhammad, ghântheng sebelah kiri nèka èbâgi duwâ' polè. Saparapat sè attasan nèka Nabi Yusuf èkadhibi'i, saparapat sè bâbâ'ân èkambuli'i rèng sadhunnya. Molaè ghânthengnga Nabi Adam sampè' arè kèyamat, tamaso' ghânthengnga Kholil Yasin mèlo kèya. Èngghi, mon ghânthengnga Nabi Muhammad, kèng Nabi Yusuf nakèr jhâdhi. Nabi Muhammad nèka lo' nakèr jhâdhi mo'jizadda. Mon apolong bân rèng jhubâ', ghânthengngan dhiddhi'. Dhâddhi sè jhubâ' lo' todus polong bi' Nabi Muhammad. Mon apolong bân orèng celleng, konèngan Nabi Muhammad dhiddhi'. Apolong bân orèng konèng, konèngan Nabi Muhammad dhiddhi'. Apolong bân orèng rènjhâng, rènjhângan Nabi Muhammad dhiddhi'. Apolong bân orèng potè, potèyan Nabi Muhammad dhiddhi'. Apolong bân orèng ghântengnga luar biasa, ghânthengngan Nabi Muhammad dhiddhi'. Pokong persis Kholil Yasin, ya. Lah, ghulâ nèka apolong bân orèng pandhâ', pandhâ'ân ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, cellengan ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ', bâdâ nyambit mayu. Enjâ' penthongnga bân rèya, ta' molè. Sèra saos nèngalè Nabi Muhammad pastè senneng. Haudhuka shafil mubarrad. Telaga Nabi Muhammad itu sangat jernih dan sangat dingin. Wirduna yauman nusyur, tempat di mana kita akan berkumpul nanti di mahsyar, kita bertemu Nabi Muhammad di telaga itu. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang ada di telaga itu bertemu Nabi Muhammad. Allahumma. Kalabân molodhân mangkèn nèka, dhâddhi lan-jhâlân ollè syafaat kabbhi. Dhâddhi lan-jhâlân ollè salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Demikian sekilas info. Korang ngonjhâng dhibi'. Jhâ' kèng ngampong kèdhing Pa' Matra'è, Pa', ta' èbâghi. Korang abit. Terros abit. Mayu. Ceramah. Iyâ, ghellâ' nyakowa derrep engko'. Acarana molodhân pas laguna Pèpè Kalompang. Mayu. Mayu, enga' tang binè kakè. Mayu, kèyaè èko. Sè ampo ta' kowat imanna kèyaè, mon la èolok èajhâk dâ' iyâ, jhi. Mayu, kèyaè. Mayu, Nyai, yu'. Sapora sambi ghâjâ', ghi. Sanaos sambi ghâjâ' sè èpadâpa' dhâr bâdâ manfaatta. Manossa èbâgi bâdâ bârâmpa? Nomer sèttong? Nomer duwâ'? Nomer tello'? Alhamdulillah, apal kabbhi sampèyan. Sè kemma sè monyè kuntilanak, yâ? La haula wala quwwata illa billah. Apa sè nga' menneng bân lakèna ca' ghellâ' dâ' iyâ, Lè'? Tako' ètebbhu' pakona bi' lakèna kakè. Pon, sapora, sapora ghi. Yâ, cè' rajâna korsè. Dâ' remma ko' mella korsè jârèya, Bu'. Neng yâ dâ' ètto' dâ' lesso ko'. Èsoro nyandâr èlang ghulâ. Pon. Nyai Mut ghi' ta' rabu. Hah? Iyâ, dinah ma' ghi' ta' rabu. Engko' rowa dhâ' sampè' rabuna dhâ' iyâ. Sorry, yè. An subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.